Mejuah-juah man bandu kerina anak-anak kami KAKR, uga beritandu kerina anak-anakku. Sehat kerinana ya? Puji Tuhan, sehat-sehat kam kerinana, enda kerinana bekas pemasu-masu Tuhan Dibata. Uga kerna persekolahenndu, me aman nge kerinana, lancar nge kerinana? Puji Tuhan, sehat-sehat kam kerinana, e nge tentuna si pentingna. Janah mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ate kami megiken kerna kebenaren katandu bas wari si sendah enda. Maka ngerana kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken katandu. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bahan renungenta, Minggu tanggal 31 Oktober 2021, ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 5 ayat 1 seh 11. Mari ras-ras kita mperdiateken kerna kata Dibata enda. Ananias ras ndeharana Sapira. Tapi lit me kalak si deban gelarna Ananias, ndeharana si Sapira. Idayakenna tanehna selambar, tapi ibunikenna deba tukur taneh e. Sada bagin iberekenna man rasul-rasul. Ndeharana pe meteh kerna si enda. Jenari isungkun Petrus ia nina, "O Ananias, engkai maka ipelepasndu Iblis engkuasai ukurndu, seh maka ibualindu Kesah Si Badia, alu muniken sada bagin tukur taneh e? Kam kap empu taneh e, ope denga idayaken, janah kenca idayaken, duit e pe ate-atendu pergunakensa. Dage, engkai maka turah ukurndu erbahan si enda? Labo manusia si ibualindu, tapi kam enggo erbual man Dibata." Kenca ibegi Ananias kata e, minter ia mbulak dingen mate pe. Mbiar kal kerina kalak si megi kejadin e. Jenari tedis piga-piga anak perana si i je, ibalutina mait e, ibabana ndarat guna ikuburken. Kira-kira 3 jam kenca si e, reh ndehara Ananias ku bas. La ietehna kai si enggo jadi nandangi perbulangenna. Nina Petrus man bana, "Kataken man bangku, tuhu kin enda ngenca tukur taneh si ialokenndu ras perbulangenndu?" Erjabap ia nina, "Tuhu, ase me ergana." E maka nina Petrus man bana, "Engkai maka ersada arihndu ras perbulangenndu, encubai Kesah Tuhan? Nehenlah, kalak si enggo ngkuburken perbulangenndu tedis i lebe-lebe pintun. Kam pe ibabana me ku darat." Rempet mbulak Sapira ku nahi Petrus jenari mate. Asum bengket anak perana ndai ku bas, idapatina Sapira enggo mate. E maka ilanjana ndarat jenari ikuburkenna deherken perbulangenna. Mbiar kal kerina perpulungen e, bage pe kerina kalak si deban si megi kejadin enda. Si bage me kerna bahan renungenta enda. Anak-anak kami KAKR si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Arah bahan ogenta si enggo ibegiken kita ndai kerna Ananias ras Sapira. Kai kira-kira maknana i bas kegeluhen anak-anak kami KAKR? Si pemena iakap kami, kita tidak boleh berbohong. Kita bisa saja berbohong kepada manusia, tapi tidak kepada Tuhan Allah. Kalak enda kepeken Ananias ras Sapira, ibualina kepeken Kesah Si Badia. Kai kin? Kepeken idayakenna tanehna selambar, tapi ibunikenna deba tukur taneh e. Sada bagin iberekenna man rasul-rasul. Seh maka Petrus tepung si ngatakensa, "Enggo ibualindu Kesah Si Badia alu muniken sada bagin tukur taneh e." Ikatakenna pe, "Labo manusia si ibualindu, tapi kam enggo erbual man Dibata." Ertina anak-anak kami KAKR, hati-hati kita, nakku. Ula kita sempat berbohong. Jangan kita sempat berbohong. Berbohong kepada orang tua misalnya. Berbohong terlebih-lebih kepada Tuhan Allah. Sebab Tuhan Allah, Dia tahu apa isi hati kita yang paling terdalam sekalipun. Anak-anak kami KAKR si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Ingatlah, nakku, ketika kita berbohong, hati kita tidak akan pernah tenang. Sampai kapanpun tidak akan pernah tenang karena kita sudah berbuat salah di hadapan Tuhan. Oleh karenanya, bagaimana caranya supaya kita tidak berbohong kepada Tuhan, terutama kepada diri sendiri? Tentunya, marilah saat sekarang ini berkata yang jujur, dapat dipercaya, sehingga benar-benar kerina tingkah laku kita bisa ternyata memuliakan nama Tuhan Allah. Erlajar kita, nakku, bahwa arah kisah Ananias ras Sapira enda kepeken upah dosa e me kap kematen, maut. Oleh karenanya, marilah anak-anak kami KAKR, tetap kita nggeluh bagi si ngena ate Tuhan, termasuk kerna berbohong enda. Ola min silakoken kita, me lit laguna me bage dage. Bohong, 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 itu dosa. Bohong, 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 itu dosa. Anak Tuhan tak boleh bohong. Lagunya aja sudah ada, gitu kan? Supaya apa? Kita tidak berbohong. Supaya apa? Supaya ada rasa tenang, damai Kristus tetap memimpin kita kalau kita berkata yang benar, tidak berbohong. Jadi kesimpulannya, anak-anak kami KAKR, marilah berkata yang jujur, tidak berbohong, supaya iman percaya kita semakin dikuatkan oleh Tuhan Allah di dalam Anak-Nya Yesus Kristus yang memimpin kita untuk senantiasa hidup dalam kasih Tuhan. Mari kita bersatu di dalam doa. Terima kasih Bapa kami yang ada di dalam kerajaan surga. Kami sudah mendengarkan sebagian dari firman-Mu. Kiranya firman-Mu terus menuntun kehidupan kami semuanya, terkhusus untuk anak-anak kami KAKR di mana pun berada. Tolong mereka, Tuhan, dalam seluruh aktivitas kehidupan mereka tetap menyenangkan hati Tuhan, dan supaya mereka juga mengingat waktunya untuk belajar. Dan kasih Tuhan Allah selalu menyertai anak-anak kami KAKR ini menjadi anak-anak yang takut akan Tuhan. Terima kasih Bapa. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin.